Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous lire la préface de l'œuvre monumentale Les Châtiments de Victor Hugo, un recueil de poèmes satiriques écrits en réponse aux événements politiques de son époque. Laissez-vous emporter par les mots puissants de ce grand auteur, dont la plume a marqué l'histoire littéraire et politique de la France. Préface de l'auteur, première édition 1853. Il a été publié à Bruxelles, une édition tronquant de ce livre, précédée des lignes que voici. Le faux serment est un crime. Le guet-apens est un crime. La séquestration arbitraire est un crime. La subornation des fonctionnaires publics est un crime. La subornation des juges est un crime. Le vol est un crime. Le meurtrier est un crime. Ce sera un des plus douloureux étonnements de l'avenir que, dans de nobles pays qui, au milieu de la prostration de l'Europe, avaient maintenu leur constitution et semblaient être les derniers et sacrés asiles de la probité et de la liberté. Ce sera, disons-nous, l'étonnement de l'avenir que, dans ce pays-là, il a été fait des lois pour protéger ce que toutes les lois humaines, d'accord avec toutes les lois divines, ont dans tous les temps appelé crime. L'honnêteté universelle proteste contre ces lois protectrices du mal. Pourtant, que les patriotes qui défendent la liberté, que les généreux peuples auxquels la force voudrait imposer l'immortalité ne disparaissent pas, que, d'un autre côté, les coupables, en apparence tout-puissants, ne se hâtent pas trop de triompher en voyant les pages tronquées de ce livre. Quoi que fassent ceux qui règnent chez eux par la violence et hors de chez eux, par la menace, quoi que fassent ceux qui se croient les maîtres des peuples et qui ne soient que les tyrans des consciences, l'homme qui lutte pour la justice et la vérité trouvera toujours le moyen d'accomplir son devoir tout entier. La toute-puissance du mal n'a jamais abouti qu'à des efforts inutiles. La pensée échappe toujours à qui tente de l'étouffer. Elle se fait insaisissable à la compression. Elle se réfugie d'une flamme dans l'autre. Le flambeau rayonne. Si on l'éteint, si on l'engloutit dans les ténèbres, le flambeau devient une voix que l'on ne l'est pas la nuit sur la parole. Si l'on met un bâillon à la bouche qui parle, la parole se change en lumière et l'on ne bâillonne pas la lumière. Rien ne dompte la conscience de l'homme, car la conscience de l'homme, c'est la pensée de Dieu. Victor Hugo. Les quelques lignes qu'on vient de lire, préface d'un livre mutilé, contenaient l'engagement de publier le livre complet. Cet engagement, nous le tenons aujourd'hui. Victor Hugo. Au moment de rentrer en France, 31 août 1870. Qui peut, en cet instant, que Dieu peut-être échoue, deviner, si c'est du côté sombre ou joyeux que la roue va tourner? Qu'est-ce qui va sortir de ta main qui se vole au destin? Serait-ce l'ombre infâme et sinistre ou l'étoile du matin? Je vois en même temps le meilleur et le pire, noir tableau, car la France mérite Austerlitz et l'Empire Waterloo. J'irai, je rentrerai dans ta muraille sainte, ô Paris. Je te rapporterai l'âme jamais éteinte des proscrits, puisque c'est l'heure où tous doivent se mettre à l'œuvre, fiers ardents, écrase au dehors le tigre et la couleuvre au dedans, puisque l'idéal pur n'ayant pu nous convaincre s'engloutit, puisque nul n'est trop grand pour mourir ni pour vaincre trop petit, puisqu'on voit dans les cieux poindre l'aurore noire,
du plus fort, puisque tout devant nous maintenant est la gloire ou la mort, puisqu'en ce jour le sang ruisselle, les toits brûlent, jour sacré, puisque c'est le moment où les lâches reculent, j'accourais, et mon ambition, quand on vient de la frontière, l'étranger, la voici, par aucune au pouvoir, par entière au danger. Puisque ses ennemis, hier encore nos hôtes, sont chez nous, j'irai, je me battrai, France, devant tes fautes, à genoux. J'insulterai leurs chants, leurs aigles noirs, leurs cerfs, leurs défis. Je te demanderai ma part de tes misères, moi ton fils. Farouche, vénérant, sous leur affront infâme, tes malheurs, je baiserai tes pieds, France, l'œil plein de flammes et de peur et de pleurs. France, tu verras bien qu'humble tête éclipsée, j'avais foi, que je n'eus jamais dans l'âme une pensée que pour toi. Tu me permettras d'être, en sortant des ténèbres, ton enfant, et tandis que rira cet Adam funèbre, triomphant, tu ne trouveras pas mauvais que je t'adore en priant, ébloui par ton front invincible que dort l'Orient. Naguère au jour d'orgie où l'homme joyeux brille et croit peu, pareil au dur serment desséché au pétil, un grand feu. Quand ivre de splendeur, de triomphe et de zouge, tu dansais, et tu chantais en proie au éclatant mensonge du succès. Alors qu'on attendait ta fanfare de fête retentir. Ô Paris, je te fuis comme le noir prophète fuyait Tyr. Quand l'empire de Gomorre avait chanté Lutèce, morne arme, je me suis envolé dans la grande tristesse de la mer. Là, tragique, écoutant ta chanson, ton délire, bruit confus. J'apposais à ton luxe, à ton rêve, à ton rire, un refus. Mais aujourd'hui, qu'arrive avec sa sombre foule, Attila? Aujourd'hui, que le monde autour de toi s'écroule, me voilà. France, aide sur ta clé, à l'heure où l'on te traîne aux cheveux. Ô ma mère, éportez mon anneau de ta chaîne, je le veux. La course, puisque sur toi la bombe et la mitraille ont craché. Tu me regarderas debout sur ta muraille, au coucher. Et peut-être, en ta terre, où brille l'espérance, par flambeau. Pour prix de mon exil, tu m'accorderas, France, un tambour. Merci d'avoir écouté la préface de Les Châtiments de Victor Hugo. Si cette lecture vous a plu, n'oubliez pas de liker la vidéo, de la partager et de vous abonner à la chaîne en activant la petite cloche pour ne pas manquer mes prochaines vidéos. Je vous remercie pour votre soutien et à très bientôt pour de nouvelles aventures littéraires.